Kümtsü la inavi, October chighi 2022, Monday, ishi Russia ngo Ukraine ghushi sütsa kuthe pishani. Governor Pavlo Kyrylenko na pikeu no, Ukraine ghushimi qo no Ukraine lo aa lakhi limen phughi lo akumo khokeu aa kutomo ithulu ipi pisa. Ikemu akumo kije khova kela pisümo. Akumo khovekeu tipaqo ye aghushimi qo kumo eno civil qo kumo shiaghi nani ipi. Ukraine media sütsa lakhi no pikeu no, Ukraine ghushimi dola akijeu lakhi no pikeu no, akumo khovekeqo ye 180 shiani ipi pisa. Itaghi aa kütau laghi akumo 200 ithulu ani ipi. Akumo tipaqo ye civil mi likhi kepi. Timi kumo tipaqo ye ighono jusa keu shi pithivekeqo kumo ke ipi pisa. Russia ghushimi qo no civil miqo jusa kuchou shi pithichemoi pichekeu ye akumo ithulu kelo no Russia ghushimi qo no akimki tsa pichekeu akhana ithive. Ishi thiniu sala date 8 Saturday la Crimea ngo Russia kuma dola Black Sea kupu tipau la ayeghi kulu truck lakhi pochekela bomb lakhi truck tipau la vesüvetsü. Akupu tipau la truck phivila teli khapu chekeu train tank tsüni bomb lono pitiva tsa puna akupu line kini ghi ilokhiva ipi pisa. Interfax Ukraine News qo no pikeu no, Security Service of Ukraine, SSU qo no tipau bomb vesekeu kena ake ipi pisa. Akupu hipau ye akimghi ye akushu lau kilometer 19 shiani ipi. Akupu hipau ye train laghi ngo yeghi kulu qo laghi line kini shi mlakeu ke. Kherson hipau ye Russia miqo ghenguno ighono akato kupu lakhi ke. Russia mi no akupu hipau ye Russia ghushimi qo aghushi nanu eno chukepu shokepu puighi chekeu laghi ke. Russia government no Russia ghushimi qo no aghushi la tomla keu likhi shiva keu ghenguno aghushimi qo lo General Gliva, itehi General Sergei Surovikin kisheva. Ukraine President Joe Biden no pikeu no, Russia ye Ukraine la nuclear bomb pheveni ke ghenguno kuto kuhoi shipe khüva ipi pisa. Iran la Muslim totimi lakhi Mahsa Amini ye ovekeu khei September 16 lo Iran military police qo no li no agi shona puche ghimo keu ghenguno li kave eno pithivetsa. Ikemu Iran government no pikeu no, hekhi pithivekeu kumoi, ikemu li ye aküsü lono thive ipi imkive. Li ye pamu sasü yeghi kulu lono, Kurdistan lono Iran capital Tehran lo wucheke lono police no snake no pithivetsüke. Li pithivekeu police tipaqo ye totimi tiphemni cheju chekemi morality police qo ke. Li pithivekeu ghenguno agha khulo timi qo no shekujo strike shikeu atsala 20 shiva ipi. Ishi sütsa hipado.